Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aziya onárar muúntu házir óiyi kissú hotá loiyóre. Aziya añí foila cúrur mazé age Allar cúkuriyar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Añí ekkán onáráre information daháiyum, endilla fottí ek family mazé on beci zoruliya. Yíanolla bóli ei video gán hás gorí añí onoráttu maf sai, please onorá ei video gán beci beci share goríba, zeén niki ei video gánor hálot añára onorá beggúne yíanottú cíki faribá. Kiyólla añárattún ki gorá foribó de, ki gorá no foribó de, yíanottú buzíyore fariyum. Tóile añára onorá deri no gorí ekkíni gorí video sai. Eid Mubarek. Ó bái, tuáñra Eid Mubarek. Hás gorí añárar bái, añáráre cíkaiyé, daháiye, mara cíkaiyé, luwa cíkaiyé, haça cíkaiyé, nizor azadi re asé, self defense gora cíkaiyé. Ya Allah, e bái, enzore tumi hefazot goijjó. Beggúnore komandar loi tuli loi, moddor sáb loi tuli loi, amir sáb loi tuli loi, beggúnore Allah ye asé hefazot gorouk. Yolor bútore baáre beggúnore Allah ye asé hefazot gorouk. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ó báiyain, inore futu in mariyóre duizon diriya góror bútore. In sai sai dilore cánti don de. Hár uggwá báiyain dóre báiyain inore izzot goijjó. Hár uggwá Rohingya zati báiyain ókkol asé, beggúne e báiyain inore zasé izzot goríba. Iba añárar general Muhaddes sáb, Sheikh Burhan sáb, añárar commander Ustad Halek, añárar commander Ustad Halek, ar zetukkún sáti báiyain ókkol asé, hár uggwá báiyain dóre, zetukkún niki añárar tozibor sáti, baár kúla asé, bútor kúla asé, fight gorér, cóhid ór, hár uggwá báiyain dóre dua táibo, sob somoi dua rakíba. E báiyain inore no búllo, in óilde añárar Arkanor azazi báiyain ókkol, no buzó. Añárar Rohingyar freedom fighter, Arkan Salvation Army. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cúkuriya báiyain, onorá to deikkó, manúic ibá ki fool óiye dé náki gom dé? Añí báiyain to fusá loi dé. Náki bekuf dé, náki yakuf dé, náki manúic ibáre ARSA r torfóttu thiañ diyé dé, náki ibáre ARSA r bútottu ekkán parliamentor zeén sit de, e parliamentor honó sit diyé né? Añí báiyain to fusá loi dé. Ibáye niziba ze zehín goijjé gorí, tóile íbar femilottún fuain ziín niki dhoóñr asé, iíno solam gorér goi de Rohingyar freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Armyr commander ókkolore, azazi borderé. Añí báiyain dóre e hotágan hoitó saidde, endilla gorí añára fottí gór górottún endilla gorí toiyar ówa foribó. Añára ódode, ódode ful jihad goijjí fán, endilla añára suwab foribár otó faiyum. Ar jihad goríyore ze ítara zeddúr niki kamiyab no óibo, e manúic iíno ódode eddúr kamiyab ói zaibo. Añí zettarán buijjí. Añárattún zetará niki male modot gorér, zetará niki jane modot gorér, ar zetará siyasot loi durer, siyasot loi ham gorér, iínor bútore óiye de, zetará male modot gorér, ítara thiañ foicá der, Zetará niki siyasot loi duñrer, ítara endila endila hodin ham ókkol goré de inor mazé beci siyasot fura duniyar kuna kuna gole goi. Éçe bútore ki mal doiya baribó, náki endilla political siyasot dan baribó, náki jan doiya baribó? Añárar doribanor mazé, añár doribanor mazé ek lombor, dui lombor, tin lomborot zaibo. Tin lomborot gile mogor Allaye ódode sóab dite ekku fúainna dibo. Añárar doribanor mazé duniyabi loo loiyóre jan doiyattúnare baribó, ziyán niki siyasot loiyóre fura duniyaire ekkán sobut, muhábbot, ador muhábbot dahá, yián óiye de fura duniyar muúntu lombor wanot foribó. Jan doiya tin lomborot foribó. Aññí zodi jan doiyaré zodi muhábbot no goille, jan doiyattú honódin mone no hoibó de jan dibolla. Aññí zodi muhábbot gorídde zodi óile, ubattú jan dite mone hoibó, íbattú jan dedde dekíle, añáttu male modot goitté mone hoibó. Íba jan di farer, aññí mal ká di no farer. Eén hoiyóre. Tóile yíanolla bóli, añára báiyain, fottí ekkán górottún, fottí ekkán femilittún, e dóronor hodin ham ókkol añára goríyum. Añára dec bidecor mazé dekí, ze decor mazé azadi asé, e decor mazé dekí, fottí ekkán górot ítarar razar, ítarar fathi ókkolor fothu, ar ítarar mujahid ókkolor fothu, ze decor gineriya, endila endila góror mazé lotkai raké, aina boriyóre. Yá yó añárattún fottí ekkán góror mazé e azadir bot adde, añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr azadi bot adde, endilla commander ókkolor fothu ókkolore añárattú aina bori fottí ekkán góror dewalor mazé bazai bazaiyóre raká foribó. Tóiyóre duniyaiye buzí faribó de, ítarattú hók lager, ítarattú azadi lager, fura duniyaiye. Ítara hámaka e Buddhist ókkol loiyóre, Yahudi Nasara loi hámaka baziyóre, ítara Yahudi Nasara hótom goríbo. Ítara noóile fottí góror mazé azadi bota, fottí góror mazé e mujahid ókkolor fothu no rakító. Endilla hoiyóre ekkán duniyai olaiye báfibo. Añára báiyain, añára Rohingya koum ókkole fottí ekzone, fottí ekkán góror mazé endilla azadi bota mujahid ókkolor fothu añára leventing goríyóre góror mazé rakíbolla kucíc goríyum deri. Tóile yar baade aññí aziya ekkán open ekkán hotá hoi. Aññí hon decót así, onorá tó hoi faro. Ar añár video soó de éçe bútore beggúne tó hoi faro. Ar beci bák báiyain de aññí así de están yían, aññí así de zaga yían, fottí ekzone sinó de éçe bútore. Añáttu ekkán báiyaindor loiyóre mocora goittó mone hoór. Añáttu ekkán azu táigiyoi. Añáttu mujahid ókkolor fothu ókkol, ín beggún ebbe homot 100 foijjonto nelaiya asé, dhoóñr dhoóñr goríyóre. Índilla añára yó ekkán 20-50 zon, 10-20 zon, 30 zon tíaiyóre, añára ekkán dóriyoré request Bangladesh en hoiyóre añára yó ekkán goríyé na. Bangladesh request hoiyóre añára zodi video ekkán gorí de zodi óile fura duniyair muúntu, tóile añáraró ekkán, añárar yíano ekkán duniyai olaye báfibo. Ó índilla ítarattú de, ítarar mujahedolla beci jan adde, foran, mal, modot beggún asé. En hoiyóre beggúne báfa sinta goríbo. Índilla báiyain zodi tákodde zodi óile zugazug goríba, incállah. Mon onorá beggúne mas diyó, aññí ezzone mas no diyó. E ham yíanolla zodi añáttu zodi fáñcit zaa forer hoileyó, aññí fáñcit zaibolla toiyar así. Kiyólla? Añár decólla. Aññí foror decór mazé, ar ezzonor decór mazé etodin táhoiyar bútor no, nizor decór azadi nize loiyóre decór mazé firibolla nize yó toiyari. Añár video zedúne saibo, edún beggúno toiyari óibo buli acá gorír. Ar índilla ziyót faro, yían mazé 10-20 zon, 10-20 zon tíaiyóre, índilla foto ókkol sábaiyóre, azadi bouta ókkol átot loiyóre, añára beggúne ekkán ekkán video online or mazé sári buli acá ummid gorí. Te yíanolla aziyar video yíanore añí ekkán sobut loiyóre, Arkan Rohingya Salvation Armyr sobut loiyóre e hotágan onoráre zanai diyí de, onoráttu fottí zonottún gorónoma hók. Ar añára zodi tuñí ek zaiyé hoó, sobutolla, muhábbotolla, ek zaiyé hoó, íin añára nogoillé ki, añára nogoillé ítara de honó bicí din tái nofaribó, en no báiyain. Añára zodi honó kiyá nogoríyo, e Arkan Rohingya Salvation Army ibá Arkanor zobinottú abba Allar kosóm hoiddé no azibó. Añára zodi fura koume zodi sobut nogoríyo, e Arkan Rohingya Salvation Armyr nam yián no azibó. Tóile no azilé oinno oinno tonzimor nam, oinno oinno tonzim azi giyé goi, borbad ói giyói, bout deri deri tonzim ókkol uddá borbad ói giyói. Yián zodi namó no azilé, manúico no azilé, foujiyo no azilé, tóile yiánor mazé, yiánor mazé ekkán dhoóñr ekkán hédmot asé de ér bútore. Toi yiánolla buli añára onora ek fúça uddá dilor mazé hosora no aníyore, añára dec no faiyúm falla, añára azadi no dekíyum falla, añára azadi no faiyúm falla, Allar húkum zodi kualor mazé leká tákile, aññí yó dekíyum azadi. Añár kualot zodi leká no tákile, añár fuain dekíbo. Añár fuaindor kualot zodi leká zodi no tákile, añár nati óile dekíbo Arkanor zobinor azadi. Allar húkum óile hámaka ya hámaka, ya Arkan yián musolman country óibo, óibo. Toi yíanolla buli báiyain, añára onora honó ekkán perecani no óiyore, endilla fottí ekzonor dilor mazé ya Arkanor azadi loiyúm, Arkanor mazé ziyán niki añára genocide háiyi, endilla Mog Bormare yó añára zendilla niki añárare genocide goijjé, endilla gorí genocide gorí añárar dec añára borat gorí loiyúm duniyar muntu. Endilla hoiyóre fottí ekzonor dilor mazé yián táa foribó, mogor añárar Arkan Rohingya Salvation Army foóila zendilla niki hoóil, endilla ehón nái. Ehón añárar dec, añára sai, añárar hók, añára loiyúm de borat gorí. Añárar hókkor bútore honó Yuhudi Nosara añárar hókkor bútore nái. Añára honó Yuhudi Nosara, honó Mog Borma añárar fúañti tái no faribó, endilla plan ehón Arkan Rohingya Salvation Army. Te añára onorattún endilla fottí ek báiyainttu táhonor mazé bicí zoruri. Tóile thík, báiyainde, eddúr óile aññí hotá yián rakíyum, aziyar video baittát. Onora fottí ekzone fúniyore yián mazé amol gorí, fottí ekzone ham goríba buli acá ummid gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya video ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol.